Aku jahe. Minumlah aku kalau kamu batuk, karena aku mengandung senyawa penghangat dan antiinflamasi yang bisa membantu meredakan tenggorokan dan mengencerkan dahak. Hai kawan, aku batang serai. Minumlah aku untuk membantu mengeluarkan dahak di tenggorokan, karena aku mengandung saponin. Halo semua, aku kunyit dengan warna kuning cerah. Minumlah aku untuk meningkatkan daya tahan tubuh dan meredakan masalah lambungmu. Hai, aku daun mint. Kamu juga bisa minum aku untuk menenangkan tenggorokan dan melancarkan pernapasan. Jangan lupa, kamu bisa menghirup uap aku juga. Hai sayang, aku kayu manis. Seduh aku dengan air hangat. Aku sangat baik untuk membantu menjaga gula darah dan menghangatkan tubuhmu. Follow akun Fakta Sehat Kita akan membuatmu lebih pintar dengan tips dan trik sehat lainnya.